Gorngv nzueic oc. Deix. 吉祥如意。Nzueic oc. Suaix faaux oc. Waac, hauv nzueic aqv. Maaih norm, maaih norm, maaih norm, maaih norm, maaih norm. Faix mbuo duqv ndongc haaix ndaauv oc. Mangc gaax mbuo naaiv Iu-Mienh aac. Iu-Mienh camv zungv nyei loh. Mangc gaax naaiv Iu-Mienh camv camv maah, paaic gaax. Daaih ndaangc duqv mangc mv tong loh, paaic jienv dueiz naaiv. Youc naaiv heix loh. Oix youc camv doqc i gong leiz ndaauv. Mangc gaax wuov, mbuo duqv maaic haaix naaiv Iu-Mienh duqv maaih nzengc loh, buatc nzengc loh. Camv zungv nyei loh. Mbuo mangc gaax naaiv deix geu mbuo mienh hnangv oc. Ziex aac gorngv oc, gorngv waac oc, gaax yie gorngv waac oc, bun ninh mbuo deix muoz-doic mangc gaax mbuo naaiv ndau nyei mienh oc. Mv ndau se jangx fai nyei mienh. Mv ndau mv deix geu 關西 Lai Bin nyei mienh oc naaiv. Mbuo mangc oc, gorngv joux mienh waac bun ninh mbuo muangx aqv. Lomh nzoih longx. Aengx maaih mv ndau naaiv se geu jangx fai nyei. Lomh nzoih longx aqv. Lomh nzoih longx. Nangv dauh maaih dauh. 打声招呼，打声招呼。 改变的团队请注意了啊，大家都到齐了。第一个，江华水口长鼓队；第二队，江华瑶族方阵；第三队，江华瑶绣协会。 Ganh naaiv, mbuo daix biauv mbuo horc kouv ih naaiv horc kouv nyei. O yoc, naaiv haaix naaiv mienh duqv camv gauh oix daix loh. Mangc gaax naaiv, ndau nyei duqv maaih. 大家都到齐了。第一个，江华水口长鼓队；第二队，江华瑶族方阵；第三队，江华瑶绣协会。来来来来，江华。 Naaiv se yie mbuo nyei mienh. 第五队，游园长鼓队。 Gaax se yiem ndaaih jiex zong haic dueiv loh, mienh camv haic oc. Gaax naaiv mienh duqv maaih. Weic zuqc mbuo Iu-Mienh oix zingh lorz ndau zouv longx, kuh zoux nyanc yaac kuh yiem, cingx youh zingv mingh taux Taiv-Guoqv. Mbuo naaiv singx mienh nyei zorng-zuqv ziouc koiv yienc jienv daaih. Lengc jeiv nor, se ih jaax lungh ndiev fai camv, maaih qaqv aapv zuqc mbuo Iu fingx camv, zoux bun mbuo nyei mienh congx fingx guangv nyungc-nyungc fingx nyei lui-houx. Maiv gunv lungh ndiev zorng-zuqv goiv yienc mingh taux haaix, mv baac mbuo Iu-Mienh nyei lingh wuonh corc se zeiz ziangh zien Iu-Mienh taux daauh yaac taux mueiz. 在经历了大规模的南迁之后，泰国瑶族为了寻找更加肥沃的土地而漂洋过海。随着时间的推移，以及适应泰国特有的气候条件和社会变迁。 Mbuo mangc gaax, mbuo gorngv yie mv ziux m'jangc dorn naaiv, ziux dauh gaux suaix nyei Taiv gorqv muoz-doic bun mbuo mangc oc. Mv baac aengx maaih dauh oc. Gan mbuo, mbuo gan yie mbuo nyei muoz-doic daav norm zaux fuqv oc. Naaiv, naaiv, benx muangx nyei, mbuo mienh nyei waac duqv se benx muangx nyei. Mv deix se, mv deix se mangc gaax ndongc naaiv suaix nyei mbuo mv buatc. Mv deix se m'jangc dorn maah.